Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 6. Rumbeng nga adalan dagiti nasadot at tao ti panagbiag dagiti kuton. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sandro, apay anak kaida ka matlatan. Awan ka di planom amapan matagarado iti pagmulam iti komporme amabalin mo nga imula? Apay ay dagdagan na Lucille. Apay, awan ka din maisang mo? At dapay ita, ngam kasanon inton sumarsaruno nga aldaw. Problemam deta na. Basta jak kaya ti agarado ita, takapudpudutan ti panawan. Jak lakit di kaya ti agkainaran dita. Apay nga rod ni Efren nga asawa ni Pamela akabsat ko. Kasta unay agagat na. Adda manin ijibang kagdang agar-arado. Kat isu tawan siguro maisang dan. Datayo kat addapay met. Ken addapay met basit na batbate a kwartata. Kat no maibus ti kwartata, pangalaan ta manin ngay? Saan mo nga ibaga nga agila ko kamanen iti dagam? Awan ton ati talunam. Tainla ko mo dagiti dadduma atal talunam. Di ka man sumanao dita. Makarangrang ka. Panawanak man dito'y. Kaya't ko ti maturog. Apayan, Sandra. Kas ka mo lang masakitan. Apay mat anak ko na ti kastana nang. Tunggal umayak dito'y balayaw. Adda ka anak ka ilad. Apay adi kag trabaho. San kami pa'y mat ama bisinan nanang. Apay kumabannog ak ti bagik ng agtrabaho ngay. Kat, urayam nga rod amabisinan kayaw sa kaagtrabaho. Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam amuyo met, kapudpudutan ti panawan ita. Diyak kaya ti agkainaran. Ay kat ano sama, tanayanak ka nga rod amarigrigat. Saan ka matanayanak aba nang? Nagtrabaho akto ka din no kayat ko nanang. Didak pakibiyangan. Lakay, agi na nakapay nga umuna sa kaagdigos. Ang mga numapas maka. Ay, wan bakit? Nagpulot ngamin di panawon ita. Naggagat kamot ngamin. Di ka pa'y agi na. Bakit? Nasken nga aggagata ka. Tapno makaurnong ta. Dumtang tumanan ti panagtutudo. Sa anak tumanan ang makamula. Isu anasay-sayaat nga aggagawa ak ita. Lakay, ngam saan mo matasobraan Ang mga no agsakit ka mat. Saan ka madanagan? Bakit? Kabaala ka. Mariknak mat iti bagik, no saan ko nakabaalan? Nga rod, agi na nakapay. Tainakman kita ang jalot-lutwak. Eksakton to siguro ang makaluto ak inton makadigos ka. Kumusta nga iti panagadal mo, Ambet? Lalaingim ka di matlaeng. Tatang? Nasayat nga rod no kasta. Ingat nga tom ka di matlaeng ti imam, no ada question ni maestrayo? Tatang? Ibagam man nga rod kanyak no anya ti question ti maestrayo, ngayon nga tom ti imam? Nagdamag. No anya ti araramidan ti tatang ita apanawan. Ket? Anya nga iti bagam? Maturog ko Anya? Apay ngayon bagam da ita? Apay, wrong ka di ti answer ko, tatang. Isumat ti kanayon nga araramidan nyo. Ket? Anya nga iti ko na ti maestrayo? Awan mat. Nagdamag lang ka dagiti dadduma, anangin nga to iti ima na. No anya ti aramidan mat dagiti tatang da. Anya nga iti insungbat ti dadduma ang nagdamagan na? Tisungbat ti dadduma, agar-arado, agmulmula, kan dadduma pa'y at trabaho. Ay, Ambet. Iton maminsan. San mo nga ibagbaga amat maturog ti aramida ka? Kababain. Nalawag? Sige, tatang. Naglawa mo ti minulam iti sitaw, Efren. Una, manong. Taisupay ang maila ko. Tiyambang arod, tanangin na ti presyo ita. Iso nga agburasak man iti ilako ni bakat.
Dumawatak man iti uray sang kadangdang laang. Kasla kayat ko ti agsida idi nakitak dagiti bunga dagiti mulam. Ha? Saan ka kadi nagmula iti sitaw, manong? Saan nga rod? Ha? Ni? Anyangay nga rod tiin mulam? Saan ka nagmula? Ha? Ni? Apay nga eh? Si madutak nga rod. Saan na bale? Tas saan kami pa'y mo't ngagbisin? Kasta ka di, manong. Ay, sige. Mangburas ka nga rodan iti pangramanan nyo, mat. Ay na, agyaman na kading ko. Anya ti kunam? Saan ang nagmula ni Manong Sandro? Saan ka no nga rod? Isu di mawat iti mula ka. Ay, kimaro man nga tanti sadot na. Ha? Sadot ka din ni Manong Sandro? Kat, anya ngay. Ang moment ni Manang Lucille nga adasad-sadot ni Manong Sandro, ngam kinayat na latamat. Ay, agbisinti pamilya na ano agsadot-sadot. Kuna ni Manang Lucille, barang agbalbaliw ton no agasawa danton. Ang aging gaita nga adan anak da. Saan pa'y mat anak baliw? Mas daawak nga rod. Tain lako dati danduma apas at tidagada. No adala ko makwartak idi ilaklako da. Siya kumakat tigim matang. Awan nga tati kwartada iso nga inlako dan. Ay na, saan a solusyon ti panangilako iti daga no awan kwarta? Anya ngay nga rod no iso ti amo na apamuspusan, lakay. Kasaritan man anaimbag ti asawam, Lucille. Apay aya, nanang. Anya nga apay. Saan mo ka di makita ti kinasadot na? Ay, nauma akon ang makisarsarita kun kwa na, nanang. Saan nakmatadengdenggan? Ay, oo na yan ni Sandro. Imbiskit di nga agawaan na ti agtrabaho ita akalgaw pa'y. Panagtutudon tumanan. Napudot ka no nga rod, nanang. Saan na kaya ti agkainaran? Kasano nga rod ti panagbiag yung ay? Ay, da kayo, man ti makisauken kwa na, nanang. Kinasaukon, ngampulos adi nakdenggan. Day nga rod kat. Awan matdenggan na sao. No tinungpal na kami kumakanitatang mo ide. Asaan nga iso ti pakyasawaam. Ang mga nusaan akastoy ti biag mo ita. Nanang, naundayin a panawunday ta. Saan yun nga ipalagip? Kunak ngamin idi agbalbaliw no agasawa kami. Ngam saan mo't gayam? Bakit? Kaya't ko kumapapintasan to'y balay ta. Kat, adakan ka alakay. Apay, kaya't mo abawasan di urnong mo? Masukatan to, bakit? No aglako ak kadagiti mula ka. Nalawa mo ti minulaak ita? Ay, kat nasaya at mat nga rod no kasta. Asiligman nga minan ti panagtutudo. Isu anasay-saya at no palagdaan ta ti balay. Una nga rod, lakay. Imbag pa'y da friend kan Pamela. Tapapintasan damanin ti balay da. Daman nakita mga apalamon. Asino mat ngamin, ti saan nga umapal, Sandro? Kita man ti balay tayo. Ikumparam iti balay da? Saan ka una na apal, Lucille? Maditikas na nga ugali. Ti nga tao galik ti madi? Wano, tinakaro a kinasadot mo? Oy, sardengan na ka. Panawan nak ditoy. Taamangan no jak makapagtepel kat makabil ka. Ala, makamu ka. No saan mo akaya ti mabagbagaan? Tinadakkel yu pa'y gayam ti balayaw. Wala nang, kan pinalagdaan mi matan. Tapno sigurado asaan amadadaal no madanon ti panagbabagyo. Nasuswerte ka anak asawa ngam ni manang mau. Apay mat, nanang. Wala, talaga gat ti asawam. Mas daawak nga rod kini Manong Sandro. Awan gungunay na, akasla saan amadanagan. Ni paikit din manang ti makitang tangdan. Ay, jak manam mo, no anya ti mapaspasama ka nakwada. Adan tulat tapag nakman ni Manong Sandro, nanang. Kano nga inton malanaw ti amen. Day tangarod itatirigat na, nanang. Di namat kayat ti pabagbagaan ti loko. Nalpasan di balay da Pamela. Limawa pa'y. Ket, anya kumaita. Ay, kaano nga tamat ang mapatarimaan ta ti balay tayo? Daanan.
Naipatakdar pa'y lang, idi kakaskasarta. Agi nga ita, di pa'y nasuksukatan dagiti galbana. Di ka madanagan. Aglakwak manen iti lote a pagpatarimaan ta iti balay ta. Ay na, saan mon nga ilako tinabatbati pa'y aloti tayo. Awanan ti talunam no ilakong pa'y dayjay. No di mo kayat, di nakngarod rangrangan a papintasen tatoy balay. Aggagat ka ngaminan, Sandro. Siyak matlatan ti agunggunay. Lakay, nangag ko iti radyong. Adda umay abagyo. Super typhoon ka no. Kahit anya nga iti pagdanagam bakit nalagdamot to'y balay. Kan ado ti bagas tayo. Sa bagay, ngumkabut-buteng latang arud no kastoy nga adda bagyo. Ay na, agkararag tayo bakit? Tapno mayadayo tayo iti anyaman a disgrasya. Imbaglakit din tanasaganaam ti panagtutudo. Saan akas kin ni Manong Sandro? Ha? Ay, un nga agpaiso. Kasanumat nga tang agpaiso dagijay. Saan ang natarimaan ti balayda? Sa paydaan maten. Kan saan ang nagtaltalo ni Manong Sandro? Adda nga ta kananda? Si kapay kit din ti madanagan para kadakwada. Idinto ta ni Manong Sandro. Awan dadanagan na. Lakay, nangag ko iti radyo nga ada umay abagyo. Napigsa ka no? Super typhoon. Mamat pati ka iti deta damag. Into numay ti bagyo, saan tumat lagayam anapigsa. Basit lang nga angin, ken basit lato daw. Apay akasta ka, Sandro. Kaslawan dadanagam. Katsi ka, apay akasta ka mat. Awan lat saan mo pagproblemaan. Kita man tayo tsuram, bakatan kan. Wan tasyak moten ti makitang tangdan para iti kanen tayo. Imbis kumasi ka. Ay, bumakbakutak gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nanang, tatang, nakabutbutang, nagpigsa ti angin kan todo. Saan ka nga butang anak? Oh my God, tarakupan ka. Nagpigsamot nga agpaisong ti bagyo. Pagtadtad pa yan ti bubong tayo. Kasla itayab pa yan ti angin ti bubong. Anya ti aramidan tayo, tatang. Ang mga numatadahal ti balay tayo. Ay! Naitayaban ti dumaagal ba ti balay tayo? Asos. Ala, kaputi kayo. Ama pa ni Balay da Efrem. Sumarunuak. Tamangalak iti pagsukatan tayo. Makipagnaid tayo pa'y langit di balay da. Anyat orasan bakit? Ang kagluto. Ni, aldaw man gaya man. Saan ang mapupuutan ti oras? Kunak no nasapa pa eh. Kasino matati umay at agbagbagyo? Pamela, may kaniman. Ni Manang Matgayam. Mabit la ang tain naklokatan ti ruangan. Da kayo Matgayam, Manang. La, umunag kayo. Pasensya ka na. Nagkamang kami dito eh. Taintayab ngamin ti angin ti bubong ti balay eh. Ay, daita-itan tirigat naman ang Lucil. Nagsadutmat namin ti asawam. Ay, sa dino ngay ti ayan ti asawam. Sumarunungot lang dito eh. Nangalala ang iti pagsukatan eh. Pasensya ka na, Efren. Sikamot ang timang pakpakan iti pamilyak. Karamanak. Awan apulos ngamin ti bagas iti balay. Anya ngamin ti inararamid mo, Manong. Aklo na kasadutak, Efren. Ngamjak amo akastoy ti pagbanagan ti amin. Nakakaasin ti aginak. Gapotadyak insaganaan da ito abagyo. Apay ako namasaan mong amo akastoy ti pagbanagan ti amin. Dagitin tupay kuton. Kat amuda nga isaganaan ti panagtutudo, Manong. Agurnong da iti taronda iti kalgaw. Tapno adda kananda iti matutudo. Agbalbaliw ako na din ko. Mapainak pa'y kitdikan kan. Tananaknakam ka. Kat ubing ka nga mitisyak. Tinapatag, nakamiris kan, Manong. Aggagat ka. Tapno saan nga agbisin ti pamilyam. Ikarikadin ko. Agbalbaliw ako. Ala, agbati kayo pailaan dito eh. Tangay medyo si Mardang titudo. Mapan ko kita ang tinabat-bati ang mais amulak.
Barang adda pa'y maburas ko ang mabalin tayo akanan. Kuyugan ka na, ading. Sigurado ka? Uy, na ading ko. Uray da ito'y laang mo't ati maitulong ko. Kas panagyaman ko ken ka, iti panang pasangbay mo kada kami dito'y balay mo. Ken sikapay ti mangpakpakan kada kami. Nagasat ti pamilya, no ti ama iti pagtaangan kat manakam kan nagagat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon Virgie Paclay, musika Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.